Святы вялікі Яне Предтеча Гасподзень, малі Бога за нас. Закон божественный управляя, где звали от козли части, явите мя чудо и десным его овцам, и мне сочетати славну. Прочитали канон Иоанну Предтечу. Ну, теперь ще будем ще читать. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззакония наши. В далекой стране Палестине струится река Иордан. На берег реки той выходит Креститель святой Иоанн. На берег реки той выходит Креститель святой Иоанн. Он с виду суровый и грозный, одежду верблюжью носил. Был послан от Бога в пустыню и громко о том возгласил: предо мною откройте, омойте водами тела, плоды покаяния творите, с любовью святые дела. Спаси, Господи, нас, меня Марию, спаси, Господи, Анюту, скажите ими, кто? Тані. Спаси, Господи, Татьяну, І ще Тетяну. спаси, Господи, ще Татьяну. А этих як зовут? Марію, Валю. Спаси, Господи, Валю, спаси, Господи, Марію. Марию, і ще хто? Саша. Спаси, Господи, Сашу, І Марусю. спаси, Господи, Марию, и ще одну. Ну и всех сродников по плоти, и моих родных спаси, Артемия, Дмитрия, Надежду, Веронику, Егория, Ярославу, Сергия, Дениса, Григория и Нину. И всех спаси христиан. И те, кто ходит, те, кто ездят, и на улицах, и в полях, и на работах, и спящих, и лежащих. И всем, Господи, помогай, и всем, Господи, спасай нас, и всем здоровья посылай на многое-многое лето. Спаси, Господи, люди Твоя, А ти ж повернися хоч трошки. И благослови достояние Твое, победы православным христианам, на сопротивные даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, людей трохи. И благослови достояние Твое, победы православным христианам, на сопротивные даруя, Вон на и людей. Твоей сохраняя крестом Твоим жительство. Это же всех надо посвятить. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным Ни разу не христианам. Наталя, Твоей сохраняя крестом Твоим жительство. И самую. И на бабу Анюту. И на бабу сзади. И дерево вот сзади. А, ты сзади. Найс. Будешь Спасибо. Все, Все, спасибо. Спасибо.